plano espectacular lo que tenemos en esta noche. La verdad que haciendo un resumen de lo que ha sido la fiesta, las expectativas que teníamos han sido cubiertas totalmente, porque a pesar del clima, la fiesta ha seguido adelante, no se han tenido que suspender un par de actividades, pero prácticamente ni se ha notado. Ha sido un espectáculo increíble.